Sini Candice TV eretheriane Brighton Makori Togotigara ime county ya Kisii igati ya barundi ya boda ime county yo ono nigo beso kiribene na kumugania omurai omochore ogatano w'insitu ya Kenya Dr. William Ruto oikerani omorobilioye o bottom up economic model oyora chikokonya na boigo gusira abantu bali bakwenyorera ase ekerengo geinse na boigo kwegendereria ase amagimabo omorikito Ndemo Steven natalera ase ensemeyo na gotwaliganiria oroboti irukubwatia magega yobochore bonene koera umunyakirogo o IBC wa Fula Chebukati komoraria William Samoei Ruto buno murayo mochore ekegambiro kwana ke obuibwa Ruto aba Kenya korwa chinsemo aonigo bago kiro buibwaye no botwere rubwaene kigu no moko manene konyoro mo president oito twarwanerera tokamwakera chikura so bonge and ega ndotora nje gota bangeringa bali side eliende wono twakorire siasa tiabache totogotere pani yemo tokoremeremo wono siasa yaelire ega ntekenene tokoregasi no murayo itomuna twamochora nigone indo no mogoko sana otomurayo itokoro kugwire Ruto avuete akamako tangasiko be president yetu ya Kenya gati yemerobereria omo bwa Kenya kwanza bwakire koko na muno mubiri bwo kwegerera bali barinse o bottom up oyo abamenyi bagusi baganyererete yonda mutenga bono intu naba Kenya amangana tripolis mtobeke kwanza kana number 2 omurobererio yatebe to bottom up anyokore mpaka gari ase mupinzani oyo omonena alingi igobona make sure in every county bottom up yakolira number 3 afanyi kazi ya baba kaba ke ato consider ntora konga tora base kurubango igo ara tulire ara to time na inde ara to imuki go na bottom up ya yegoteba tumayo kora gento kiege tumayo jakulira mangana yebango manifesto nera to tebeti buna ento boda mama mboga bona mona nchesi boda umurayo mintonge gentongo saba litangane ko chiko gokora number 1 ake ya mafuta umurayo itomugambiye mweshimiwa Samoei Ruto bono ntaito tuligere kabisa unanto bichana bya boda otoinue kabisa oyinwa bangi na bari biashara oyinwe kiro mondo kerense ya Kenya birire byonsi bibiro marencharanero marangi kero umugambiye tuligere bya kabisa naende bottom up yegwateba echake mapema byegera ria bantu ranyara koinwa maisha itobia William Ruto negasabiru kwene kibuna ngoba bwatania raba Kenya bonsi na gusira magendero chinsemo chionsi eliogo kiniense ebinto biri abeka nga aito yererie binto we are expecting that naende ntubwate amatumaini amange wetera somora yoyo atunganise 20 mpaka no mwesa bali bata mwakerete atunganise tobegente kamo atokoregazi igobona nande ningegene tumurayo itori no yogokwana na gokora nonye emeroberio komotiania William Ruto no mokonye njeri Rigathi Gachagua kegendreta asegeti kia Moi Kasarani nigeganyereire meroberikie serikali ya Ruto eraigerere asama tukamatanganie miayemo imeobisi. Your Excellency the President of the Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto Ko reporter ya Ndizi TV Elietaliane